Y finalmente la legislatura porteña sancionó la ley que prohíbe el sacrificio de animales de compañía y de mascotas como método de control poblacional. Mirá. Esta es una ley muy importante porque establece, como lo dice el propio título, tenencia responsable de animales de compañía. Y uno de los artículos establece claramente la prohibición del sacrificio de perros y gatos, concretamente, que son los animales habituales de compañía, en el caso de ser encontrados en la calle y como una forma de control poblacional. Entonces, la norma deroga algunas ordenanzas del año 87, 88, por las cuales a un animalito encontrado en la calle, si pasaban 3 días sin que nadie lo reclamara, se lo sacrificaba. Ahora está terminantemente prohibido. Y esto implica una acción del Estado de sensibilización y toma de conciencia por parte de la población que tiene mascotas para que no las dejen abandonadas. También una acción preventiva en cuanto a esterilización como parte de políticas públicas, la desparasitación, la vacunación, el trato digno, porque hay inclusive en legislaciones de distintos lugares consideraciones acerca de son personas no humanas. Entonces hay legislación en la materia, en el derecho comparado, por lo cual hay que proteger a las mascotas.